Maka demikian juga ilmu tasawuf ni, dia ada matlamat dia, dia ada tujuan dia. Baik, matlamat tasawuf itu adalah seperti berikut yang akan disenaraikan lah. Ada beberapa tujuan, ada beberapa matlamat utama daripada tasawuf ni. Yang pertama sekali, mengenal Allah dengan cara beribadah kepadanya, dengan cara bersungguh-sungguh dalam beribadah. Baik, tujuan yang pertama sekali daripada tasawuf ni adalah untuk beribadah kepada Allah. Memang itulah tujuan utama dia, untuk beribadah kepada Allah. Tapi beribadah yang macam mana? Bentuk ibadah yang macam mana yang menjadi tujuan tasawuf itu? Iaitu ibadah yang bersungguh-sungguh. Baik, ibadah yang bersungguh-sungguh ni, kalau kita perhatikan, kalau kita perincikan maksud dia tu, iaitu ibadah yang dilakukan bukan saja melibatkan zahir dan batin juga. Itu tujuan utama tasawuf. Supaya jangan ibadah kita ni hanya melibatkan anggota zahir saja, sedangkan batin kita, qalbu kita dah ikut sekali. Badan kita bersolat, tapi hati kita menghadap ke lain. Badan kita melakukan perintah itu, perintah ini, suruhan itu, suruhan itu, tetapi hati kita tu tak ikut sekali, tidak menghayatinya. Itu bukan ibadah yang bersungguh-sungguh. Jadi kalau begitu, tujuan utama ilmu tasawuf ni untuk melakukan ibadah dengan sungguh-sungguh, dengan erti bukan saja badan kita beribadah, tapi kalbu kita juga. Bahkan pada tahapan-tahapan tertentu tu, dalam keadaan tubuh kita tidak melakukan ibadah pun, kalbu kita tetap beribadah kepada Allah. Itu yang dikehendaki. Sebab manusia ni, hakikat diri manusia ni, roh dia, kalbu dia tu auto sebenarnya. Sebab itu orang yang sudah mati, mayat, badan dia tak ada kurang apa pun, tapi tak ada roh dah, roh dia tak ada dah. Maka kewajipan-kewajipan syarak sudah gugur. Sebab apa? Kalau kita perhati molek, sebab perintah syarak tu supaya mengenal Allah, supaya beribadah, bukan tuju pada badan tu, tuju pada roh dia tu. Kalau kita tengok situ, kita faham nampak lalu dah. Kalau sebenarnya kalbu kita ni, roh kita ni lah yang menjadi sasaran kepada syaraknya, perintahnya. Jasad yang sudah terbujur kaku, yang rohnya sudah dikeluarkan oleh Allah, maka sudah tidak ada apa-apa ikatan syarak lagi lah dari segi dia kena buat tu, kena buat ni. Sebab apa? Kerana perintah tu tertuju kepada roh yang di sebalik semua jasad yang mengenderai ataupun yang kontrol, yang kawal badan kita ni. Jadi sebab itulah ibadah yang sempurna ni bukan saja gerak badan kita tu, tapi hal lebih penting lagi gerak roh kita tu, kalbu kita tu. Maka tujuan tasawuf untuk mencapai ibadah yang sempurna ataupun ibadah yang bersungguh-sungguh, dengan arti bukan saja badan kita beribadah, tapi yang lebih utama roh kita itu sekali. Kalau kita dalam solat kita menghadapkan diri kita dengan qiyam tu, bukan badan saja kita menghadap kepada kiblat, tapi kalbu kita juga menghadap ingatannya kepada keesaan Allah Subhanahu wa taala. Masa kita solat, bukan saja badan kita yang rokok, tunduk tu, tapi roh kita juga memahami dan menghayati rahsia-rahsia rokok tu. Pada waktu kita bersujud kepada Allah, bukan saja dahi kita sentuh ke latar, tapi kalbu kita, roh kita juga merasai, menghayati hakikat-hakikat sujud. Itu tujuan utama tasawuf. Supaya ibadah, pertama sekali supaya berlakunya ibadah, terlaksana ibadah dengan erti yang lebih sempurna, ibadah yang lebih bersungguh-sungguh. Itu maksud. Itu tujuan utama daripada tasawuf. Dan tujuan ini ni, beribadah ni merupakan, kalau kita tengok molek, itulah tujuan utama manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu tujuan utama dia. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kata Allah, aku tidak menjadikan dua makhluk ni, jin dan manusia. Aku tak cipta dua makhluk ni kecuali untuk satu tujuan besar. Illa liya'budun. Supaya mereka dapat beribadah kepada Allah. Jadi ibadah yang dilakukan itu sudah tentu bukan saja badan, tetapi ruhnya sekali.
Sebab manusia ni seperti yang sedia maklumlah, bahawa kita ni ada jasadnya dan ada ruhnya. Jadi ibadah yang sempurna ni sudah tentu bukan saja melibatkan badan kita, tapi juga melibatkan ruh. Jadi nak menjadikan ibadah kita ni melibatkan dua perkara tu, ruh dan jasad sekali tu, itulah tujuan utama daripada tasawuf. Kalau kita tengok dari segi ilmu fiqh ni lebih kepada nak mengatur amalan kita tu, perbuatan kita, sebutan kita, bacaan kita, tindakan kita dan sebagainya. Itu bahagian hukum fiqh. Mana-mana gerak badan kita, perbuatan kita, tutur kata kita muafakat dengan syarak, dikira sah lah, betul lah. Tapi dari segi ibadahnya, sekiranya badannya melakukan semua itu ikut peraturan tu, maka badannya dikira beribadah lah. Tapi apakah itu hakikat ibadah? Belum tentu. Sejauh mana roh dia, kalbu dia itu mengikuti, ikut sekali apa yang dia buat tu. Itulah baru menjadi ibadah yang dimaksudkan di sini ni, iaitu beribadah kepada Allah dengan bersungguh-sungguh. Ini bukan saja badan, tapi roh juga beribadah kepada Allah. Jadi berbalik dengan ayat tadi tu, bila Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia ini kecuali untuk tujuan beribadah kepadaku. Maka Ibnu Abbas memberi tafsir, dia tafsir ayat ni. Dia kata maksud illa liya'budun tu bertujuan supaya mereka ni beribadah kepadaku, yakni kepada Allah itu, dengan maksud illa liya'rifun, supaya mereka kenal Allah Ta'ala tu. Jadi yang mendasari ibadah kita itu adalah kenal, makrifat. Dalam bahasa mudah kau, ibadah hak sebetulnya ni, hak sungguh-sungguhnya, apabila ibadah yang kita lakukan itu, yang ibadah itu asas dia itu adalah makrifat yang sebenar, yang kukuh. Makrifat, maksud kita buat ibadah atas dorongan makrifat kita tu, atas dorongan kita yakin kewujudan Allah, kita kenal sifat-sifat kesempurnaannya. Atas keyakinan itulah yang mendorong kita untuk buat ibadah. Itulah ibadah yang sempurna. Ibadah yang dilakukan tidak ada tujuan lain lagi lah kecuali kerana mengabdikan diri kepada Allah. Itulah tujuan utama tasawuf ni, supaya kita dapat buat ibadah dengan sungguh-sungguh, yakni dengan sebenar-benarnya.